minum. Makanya teman-teman, kalau mau makan, sedia minum dulu teman-teman. Welcome back to my channel YouTube Dwi Purwanto. Jangan lupa sebelum makan berdoa dulu. Sebelum makan cuci tangan dulu ya biar bersih, terhindar dari kuman. Apalagi sekarang lagi musim penyakit. Mari sebelum makan kita berdoa dulu. Mari makan. Cuci tangan dulu teman-teman. Mantap teman-teman. Ada timun, jengkol atau jengki, ikan, mie, cabai, jengkol teman-teman.
lupa belum nyiapin minum. Makanya teman-teman, kalau mau makan sedia minum dulu teman-teman. Jadi kayak gini nih, seret. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sekian dulu video dari saya. Yang belum di like, yang belum di subscribe, tolong di subscribe, share ke teman-teman ya, karena subscribe itu gratis. Terima kasih.